Statement ekkán tuillé dé, tuáñra Monduttí manúic hár ói zogói, neeli zogói, en hoiyóre. Moge zotto cis yián tuillé, Moge cóorottí manúic neelai félaiyé. Buzá foribó dé larái goródde no, manúic douradde. Buzá foribó dé larái goródde no, manúic douradde. No? Ó, endilla dé. Gotá háilla fóru dui dinor mazé háir faijjá manúic bekkún bóriyóre thana cókor híntu Feramfuru foóñsai diyé. Feramfurur gáthare dhakiyóre hoódde, telifón no gorí, maincé ziíne hoiyé hóbor híin tuáñrare hoóidde. Abar tui honnúa telifón goijjíle uggúa tháiye hoibó de ki, aññí hoói nái de, en hoibó, e sular mazé bezal óibo. Maincé hoódde Feramfurur gáthare dhaki, háir faijjáre gosái di, tui bad de goi iínoré. Hone hoódde Moge. Faijjá ókkole hoódde tuáñra zettáran faro ettán só, házar óile nizor koum. Saiyé yó, saáro. Dece bidece asó de hítara yó só. Kessú beci issá manúic Feramfurur mazé. Eskulot wagaira wagaira rakó goi en hoór. Moge hoiyé de. Moge dhakiyóre Feramfurur mazé iínoré rakó goi. Bát konti diyum, tui zanos, tui bát randiyóre góre góre degói, gusso degói, folna gorgói, dosana gorgói, iín hoi dun, hoi diyé. Toh Feramfurur maincé yó bála Mogor hotá fúne bóli ere endilla buzír. Toh ítara hoiyé hísabe óite fare, koumolla muhábbot lagedde hé hísabor uore goijjé. Ehón bolke Feramfurur mazé asé en hoór. Beci manúic eriya, háir farar manúic. Manúic ín neelar fóti háir farar mazé tokriban 40 zon, 50 zon, 40 zon foijjonto manúic de asé uottí bum mariyóre maijjé en hoór, drone. Toh ín beinna gari bóri, théla bóri loi zadde maincé deikké. Tin théla, dor dor. Toi tin théla, sair théla maincé loi zadde deikké. Ín sóore loi zargói. Kini ki maincé ót gorí no fare. Fore zaiyóre, ítara zaigói baade rastar mazé dekédde théla bóriyóre loi giyé de hín lou foijjé thélattú, théla garittú. 40 zon manúic tokriban sair théla. Tará ho théla gari loi giyé hone hobo, maincé deikké de yá sair théla gari loi giyé en hoór. Toi manúic ín neelonor baade ó drone maijjé. Tóile Nolboinna Hadibil añáttu hoibár cót diniyan ekkán dóilla gua, lekin diyan di zaga. Héçe ekkán diniyan ottu ekkán farar mazé kurbainna gusso kuçer de ottót zoraiyóre tura bohút zettáran asé eri. E ottór mazé Mog goillé. Tara gin tara ki nai ere. Gasor aga uzu, fata uzu mariyóre manúic dourai di. Forottí tara doñr doñr gór ókkolor mazé, tottar gór, usol gór, ziín asé, iínor mazé tara gór loiyé. Yáni tara usol gór, doñr doñr gór ókkol asé, iínor mazé tara gáñthi loiyé en hoór deri. Yián to ekkán guramikká hotá kiyalot aiccé de. 2017 lóti cúru gorí 2020 fán tokriban Rohingya koumore Rohingya thaimot ARSA zibá asé, Boicómurgi Ataullah sábor ziín part asé, híinore maincé dur dur sei sei goijjé. Ke hoódde tuáñra eçé ki, fara bútore ki tuáñra fara baár kúle zogói. Ibá ki nam hoó, nai congor uggúa ebbar ekká ne tebbar ekká hoó, ekká Europe or ekká hoó, ekká tákowa. Ite 20 zoinna, 40 zoinna uggúa Zoom meeting goijjíl de, eçé hoóil de. Toh aró faijja ókkole yó hoiyé iín hotá. Tuáñra fara bútore ki? Tuáñra honnúa bisar goróinna, wagaira wagaira hoóil. Lekin ehón azi aró tottar gór ziín asé, mozbut gór ziín asé, iínor mazé Moge gór loiyé, Moge gáñthi loiyé, ó bi aramse. Tóile buzá zadde manúic híine, tí Moge loi félaile ítara kúci de. Yiánottú ekkán endilla cis neeledde diya. Mani Moge zodi dec loi félaile ítara kúci de. Uá musolmane farar duwa háitte de, farar duwa Manúic ókkol hoóde ínoré dawot diya foré, diyan háñçi uçí duñri dañri dawot diyé dé. Ínor